non kebang ji ni phain kora troxy mati jong teklo ningkan suruhini rakreser kep arni ingdengner kep kecho student and youth for justice thiekmen SYJ mahang ke tekani talon ponjia phan apor arni pathik tanglo adim lake balipothar SYJ asahem arni lake ni phain kora troxy mati jong teklo ningkan suruhini rakreser kep aprangsi happy Christmas lapen ke ningkan mi kardom ai Nilimen Raja Singh T Nili Vice President Central Committee SYJ lasi aprangsi chorolo News 24 Karbeng Long Dumphan je Nilitum back Central Committee along na kahum report lasi Nilitum isia message pikang tung je non kibangji 27 December 2019 la sorni Nilitum SYJ 8 Foundation Day ke talonji phan Nilitum chisik bomlo lapen ke dak kido Central Committee pen Chenglok District Committee a branch tum phan andame chirap chito pen palang mesen pen isi kepachuni phansi Nilitum chuning gulo balipothar pen camera person Sanjay Timung chirap chito pen Berta Pangdak pon Jotno Singbe News 24 Karbeng Long